I ita bá iha ease of X. No ita mai iha change how keyboard, your keyboard ne'e. Iha ne'e sai barbarak, maibé ita hili ida de'it. Ita mai iha turn on ne'e, ita tau vistu ida-ne'e, no ita klik apply. Orsida ita klik apply, keyboard ne'e sei la funsiona. Oke, ita apply. Depois ita, por ezemplu, ita mai iha Notepad ne'e. Agora ita ketik iha ne'e. Oke. Ita ketik iha ne'e, orsida ita-nia kualkér tombol de'it, nia sei be la funsiona tanba ohin ita xave tiha ona be keyboard nia sistema sira-ne'e be agora nia sei la funsiona. Ne'ebé ita hakarak halo nia funsiona fali, ita mai iha be control panel ne'e, ita hili, ita klik fali ba turn on ne'e, hodi atu halo fali keyboard sira funsiona fali. Oke, ita mai iha apply ne'e. Depois ita mai iha Notepad, ita klik, let's say, nah, ita ketik naran ne'e, let's say, mosu fali. Mak ne'e de'it, buat simples de'it, i la difisil. La haluha atu mós obrigadu ba imi sira ne'ebé mak nonton, i